Green chicken, ini green chicken. Jadi kita lagi tempat makan halal, namanya green chicken di Phuket ya. Ini Phuket. kita udah pesan-pesan nih makanannya. Kamu pesan apa ya? Aku pesen patai. Oh iya nih, karena kita lagi di Thailand ceritanya nih. Jadi pesennya yang khas Thailand banget. Nih saya pesen tadi tom yum. Tom yum kayak apa ya nanti kita tom yumnya. Kamu pesen apa ini? Aku pesen Patai. Ini dia spring roll. Tadi juga ada pesen spring roll. Minum, udah. Ntar namanya kita cobain dulu, icip dulu. Kamu dulu deh, kamu dulu. Coba dulu. Patai. Kayaknya ini untuk patai deh. Oh iya, itu kayaknya ini bekas bumbu nih, Mas. Oh iya kayaknya, oh iya benar, ini kacang ini sama cabai bumbu. Oh, tapi aku cobain dulu, nggak pakai cabai. Ya. Oh mantap. Aduh, enak nih kayaknya. Oke jadi pengen juga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana, enak kan? Rasanya gimana? Mantap. Oh mantap. Coba dong. Ada sama-sama gitu, jadi enak banget. Pakai ayam dong. Ini. Ini pakai chicken ya? Pakai ikan. Coba. Enggak pedas ya? Habis ini aku pedesin. Ada sama-sama gitu kan? Oh, ini. Mantap. Kasih Mantap. Oke, ini. Kita kasih jeruk. Wah, itu pakai Cabai pakai kacang ya? sambal bubuk ya? Apa cabai bubuk? Ini ada 3 yang atas cabai bubuk, yang tengahnya garam ya? Nggak tahu micin. Micin. Ini yang bawahnya kacang. Cobain. Ini yang apa sih tadi? Kita kasih cabai. Ini dia kasih toge mentahnya. Biar ada kulitnya. Kayaknya mantap sih. Coba lah. Mas Yoso ya? Apa? Masih saya. Oh iya, kalau bahasa Thailandnya apa itu? Nah, coba itu dia apa? Aku coba dimakan enggak? Teman-teman jangan lupa makan juga ya. Sambil nonton sambil makan. Mantap. Mantap katanya. Sekarang kita coba tom yumnya dulu yang. Kita coba. Kita cobain tom yum. Ini sih pesen nasi juga sih. Biasa orang Indonesia nggak dapat nasi udah sebelum makan. Tapi kita coba tom yumnya dulu. Tom yum ayam. Jadi informasinya green chicken restoran di Katu ini halal ya? Halal. Ini restoran halal. Coba dulu, kita coba Gila banget. ayam. Dia bukan kuah Sugar. bening ya? Sugar. Dia bukan kuah bening. Bukan kuah bening. Ini kayaknya ini pakai santan nggak sih? Enggak Ini ya? isinya ada ayam, bawang merah, jamur, kulit jeruk ya, jamur. Iya ini, kerasa banget aroma Daging ayam ayamnya mantap. Daging kamera Ini ada deketin. ayam, tomat, cabai. Nah ini ya tom yum asam-asam pedes lah ya. Kamu lebih suka yang bening apa yang ini? Aku suka ini. Aku suka ini. Lebih enak. Enak. Patai kai namanya. Patai kai. Ada jamur, ini jamur. Tuh.
cobain dong. Cobain dulu. Bisa. Coba. Ini. Ambil. Coba ya. Kalau nggak salah, aku pernah makan tom yum ala ini tuh di Asiatik, dekat Asiatik di Bangkok. Oh iya, di Bangkok ya ada ya tom yum kayak gitu. Mantap itu. Oh, Ingat juga. Mantap kan? Gak usah dikasih cabai lagi, udah itu pas banget itu. dia itu udah kayak apa ya? Kayak mahtah banget, kayak kental banget. Tapi pas dicobain dia bener-bener super light. Ya, super Kelihatannya itu kuahnya apa? Kental ya, tapi pas light. Oh, enggak, aku dicobain makan dulu. pakai nasi ya. Mantap. Oh iya pasti aku nasi. Ini aku cobain lagi ini. Mana? Ini mantapnya dikasih cabai lagi. Si mantap nih. Mantap. Pusing lagi. Oke. Mantap. Mantap. Nontonnya sambil makan ya. Nonton juga boleh sambil makan. Makan bareng. Bareng gitu. Mantap. Aku nggak Jadi aku minumnya ini apa tadi? lemon soda. Lemon soda. Kalau aku Sengaja. dari Kepikiran dari karena suasana agak lembab jadi kepikiran yang seger-seger. Jadi saya pesan lemon soda. Coba aja. Oh, Udah. mantap. Ini ada kayaknya isinya mint, soda, ini mojito ini. Hah? Jeruk apa ini? Jeruk lemon ya? Yang Lemon. daun mintnya banyak banget. Iya, daun mintnya banyak Jadi banget. coba deketin ke kamera. Rasa banget nih. Wih. Disuruh deketin sama nyonya ke kameranya. Minum. Dot, eh. Kalau aku pesannya mixed berry. Oh, Mixed berry selalu mixed berry dan Mantap. ternyata dapetnya gede banget. Seperti ini. mixed berry itu apa? Coba. Segala jenis berry, strawberry, Oh, berry-berry yang blackberry. dicampur ya. Makanya Karena aku lebih suka yang asam. coba dulu. Nendang banget. Ya? Nah. Wah. Terus Shocking ini, soda. Shocking soda. Aku mau makan pasta. Nih tadi kita pesen apa lagi nih? Spring Roll. roll. Coba dulu ya. Spring rollnya. Kamu takut ya isinya apa? Isinya aku makan belum tahu tadi spring nggak roll. lihat. Jadi kayak Apa sih cemilannya gitu. Bilangnya soles dicocoknya ya? ke saus Thailand gitu. Nah ini saus nih. Lihat ini. Apa? Nih. Oh. Cocok. Isinya apaan sih? Tapi cuma bihun dong. Dulu nggak ada yang aneh ya? Banget. Nggak ada siput-siput tuh, nggak Kayak ada. kelok biasa aja. Biasa aja jadi kalau yang ini ya. Tapi enak. Enak tapi. Coba. Cuma nggak ada daging. Nggak isinya nggak ada daging Nggak ada. kadang-kadang. Ya kan? Enak banget kan? Boleh. Ini boleh. Buat ngemil, boleh. Daun apa sih? Terus Bisa dimakan nggak nih? cobain aja. Aku makan sama kuah. Ini boleh juga. Apa? Kita makan dulu nih. Boleh. Kita selesai makannya dulu ya. Nah, teman-teman juga bawa nih apa ya? Makanannya makan bareng lah. Nah. Oke guys, alhamdulillah nih aduh. Udah kenyang gitu kan. Datang lapar habis semuanya habis nih nggak bisa. Ini ada di belakang Ya, habis Mas. ini. Nah,
gimana yang datang kamu yang ini rasanya hewan mantap, Enak banget. enak ya. Nah ini tom yumnya mantap, mantap, ini mantap. Pad thai-nya juga mantap. Gurih banget. Gurih ya, kamu kemarin kurang mungkin makan di Korea. Spring roll-nya boleh lah ya, boleh lah ya. Boleh. Nah, oke guys, itu tadi kita makan-makan kita di sini sudah selesai dan nanti kita akan ketemu lagi di makan-makan selanjutnya ya, jalan-jalan. Nah, buat yang belum subscribe jangan lupa juga subscribe di YouTube, di blog, Instagram ya, di blog itu subscribe tuh, masukin email nama-namanya di ranseltravel.com ya. Nah, jangan lupa komen juga. Nah, komen, like, komen, subscribe YouTube, Instagram, semuanya deh, follow kita ya. Ya. Oke, nah sampai jumpa lagi di video dan makan-makan dan jalan-jalan selanjutnya. Bye bye. Bye bye.